Lo mismo que el rechinamiento o el apretamiento de los dientes viene aumentado normalmente con el estrés que es después de las vacaciones, cuando hay un examen, cuando hay problemas. Inicialmente se empiezan a desgastar los dientes porque apretamos mucho. Si eso va en aumento, tenemos un dolor en los músculos masticatorios, incluso en el cuello, con cefaleas, incluso podemos tener dolor en la articulación. Primero miramos la oclusión, que no haya una maloclusión. Luego, como están, si hay contracturas, si hay mucha contractura, recomendamos un osteópata o un fisioterapeuta. Además, para disminuir el apretamiento nocturno, recomendamos una férula. Y si hay dolores en la articulación, pues damos medicación o incluso recomendamos inyecciones para relajar la musculatura. Y con esto y una férula que solemos dar aquí, pues los síntomas mejoran.